Pas hyfryd at Jack Wilson yn fan hyn. Wilson yn ergydio. Louis Bradford yn y ffordd. Whitmore heibio i ddau. A Brwseisi. At Hawkins yn gweld prediad a Brwseisi ac ergyd isal gan Rhys a Brwseisi. Just heibio i Boston bella Dave Jones. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Chwarae'n amrythgar o'r Kevin. Luke Sabone ar bel hir i Jack Wilson sy'n drwyddo. A Keem Hines oedd ar draws i gael y cyffyrddiad holl bwysig. A Brwseisi dal yn o'i Hwlffordd. Croesiad isel. A John Owen yn ei chlirio hyn tro yma. Tyrese Owen ar ergyd. A honna heibio'r Boston. Caden Williams ar bas yn canfod Hawkins. Jack Wilson yn casglu'r bel ac yn lledu honna i Rhys a Brwseisi. Mae McNamara yn ei gwrthwyo fo. Honna i mewn i'r cwrt Cosby, di oedd i taro llaw. Na, meddwl dyfarnwr. Ac allan yn y diwedd gan Aberystwyth. Wel, Hwlffordd yn gweiddi am gic o'r smotyn. Nick Pratt y dyfarnwr yn anghytuno. Hawkins sydd dros y bel a'r gwynt efo fo hefyd. Hawkins i'r canol. Jones yn goro pwnio honna dros y trawst. Jack Wilson eisiau chymryd i'n sydyn ac yn derbyn hi'n ôl. Wilson yn croesi i'r canol. Rhys a Brwseisi yn ei gosod hi yng nghefn y rwyd. Oedd hi'n edrych mor hawdd yn y diwedd. A Brwseisi yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. A'r croesiad gan Jack Wilson yn berffaith iddo fo. Gawn ni weld beth sy'n gan Aber i'w gynnig. Gawn ni weld beth sy'n gan Hwlffordd i'w gynnig. Wilson sy'n drwyddo. Wilson yn fler efo'i ergyd. Mae o isio cic o'r smotyn yn fan hyn. Yn deud bod o wedi cael ei faclu wrth daro'r ergyd na. Nick Pratt y dyfarnwr yn anghytuno. A'r bel yna dros ben pawb. Steph Davies yn mewn yn fan hyn i Aberystwyth ac yn ergydio yn dda. Wel, ergyd gynta Aberystwyth ar y gôl. Dwi'n meddwl oedd hwnna. Oedd hi ddim yn ergyd ffôl, ond yn syth am Ifan Nott sy'n cael ei faclu fan hyn gan Darlington. Mae'n gic rydd. Darlington wedi cael cerdyn melyn, dwi'n meddwl. Felly, y chwaraewyr Hwlffordd yn gofyn pam nad ydy hwnna'n ail gerdyn melyn. A mae yna ail gerdyn melyn a cerdyn coch i Alex Darlington. Wilson i Williams. Whitmore ddim yn cam sefyll yn fan hyn. Whitmore yn gweld rhediad Tyrese Owen i lawr y dde. I'r canol Rhys a Brwseisi ar bedydd campus. Ergyd i mewn gan Dan Hawkins. A honna'n taro'r rwyd ochr. A Brwseisi bron o sgorio'i ail. Y prynhawn yma. O, mae hon yn disgyn i fac Cadwaladr i Aberystwyth. Cadwaladr yn ergydio. Honna lawr corngwddw Ifan Nott y golwr. Eden McNamara yn codi honna i gyfeiriad Hawkins a Keem Hines yn penio honna. Ond mae disgyn i Kai Whitmore. Os o ergyd yma'n hyn i Whitmore. Oes! O, am ergyd! Gan Kai Whitmore. O, 5 llath ar 20. Mae hwnna'n hedfan i gornel ucha rwyd. A Dave Jones yn y gol, bron ddim yn symud. Mewn i'r cwrt Cosby mae Whitmore. Wilson yn ergyd. Arbediad da gan Dave Jones. Croesiad unwaith eto. Ac allan gan Louis Bradford yn y diwedd. Jack Wilson yn cael yr ergyd. Dave Jones yn gorfod arbed efo'i draed. Dave Jones yn codi honna gyfeiriad John Owen. Owen yn trio i rheoli hi. Harry John ar bas ymlaen yn chwilio am Kai Whitmore. Whitmore i mewn i'r cwrt Cosby. Whitmore dal yn mynd i hun. Whitmore yn canfod y gornel bella. Ail y prynhawn i Kai Whitmore. Trydydd i Hwlffordd. A mae'r triffwynt yn aros fan hyn. Ar ddôl y bont. Digon o le gan Harry John yn y canol. Tyrese Owen hefyd yn gallu asesu opsiynau.
Ac yn chwarae'r bas na, drwyddo. Honna yn y canol yn ergyd, yn sleifio tuag at y postyn agosa. Gan Daniel John, ond yn cael ei harbed gan Dave Jones.